Ai, jalkë. Ë Majöŋ Jɔŋdït ka cï kuɛth bï, ka yuɛ̈rkë raan cɔl Akäl, Akäl raan Yirol. Majöŋ Jɔŋdït yen ë thuk ke dïl atääu, ku raan cɔl Akäl ë döŋ. Raan cɔl Akäl raan ril aye yïr arëët lɔŋ Yirol. Raan kɔc yïr arëët yen atïŋ Majöŋ Jɔŋdït. Majöŋ Jɔŋdït yen raan yïr arëët. Pan cɔl Bor County. Majök acä Akäl jɔr. Majök acä Akäl jɔr. Majök acä Akäl jɔr. Majök acä Akäl wiɛr. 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 Kë yï Bor par nɔŋ raan cɔl Majöŋ Jɔŋdït ka. Yen atöŋ ka rït arëët. Yen raan cɔl Akäl acï wiɛr. Yen ke kë yï ke luel ke Bor, ë lɔ raan cɔl Majöŋ Jɔŋdït, yen acïn kë lë bï tiaam. Yen raan cɔl Akäl acï guai. Akäl raan rït arëët. Raan cï Majöŋ Jɔŋdït acï guai. Majöŋ Jɔŋdït, yen acä Akäl guai. Ya tïŋ akënë. Ya tïŋ Mabiöör ŋa? Aa kɔc piɔ̈n miɛt arëët, wën cï Majöŋ Jɔŋdït raan wiɛr. Diäär Bor yen ë piɔ̈n miɛt arëët. Lɔŋ këc wɔ thïn lɔŋ Lake State. Ke ka kɔc wën cïn ke raan cɔl Akäl wiɛr. Ye raan cɔl ŋa? Ye cɔl ŋa? Ye cɔl Aciëŋ. Aciëŋ ŋa? Aciëŋ Yer Kuac. Aciëŋ Yer Kuac ye muɔny Aliap lɔŋ ɣö? Ee, raan kɔc Nyiciɛɛr. Raan kɔc Nyiciɛɛr, kɔc Nyiciɛɛr awan. Ai. Aciëŋ Yer Kuac raan cï kuëëŋ. Ai. Ajaŋ ë kuɛth bei. Amoc atuɔɔr Ajaŋ ë jäl. Akën Majök guai, ë Majök acie guai. Raan cɔl Ajaŋ yen raan rït arëët, raan kɔc yuïr arëët, ku raan Kolnyaŋ Payam, ë mony Thany Pariak. Yen raan rït arëët, raan cï Bor yath arëët. Aciëŋ Yer Kuac yen raan yuïr arëët, raan kɔc Nyiciɛɛr Pap, yen ë bɛ̈n number 2. Raan kɔc riɛl arëët, ku raan yuïr arëët, raan kɔc Nyiciɛɛr. Ee cɔl thɔn cï kuëëŋ. Yen ee kuëëŋ kërë yuïr, acie raan rɔt yök, ke lë bï raan ë yuïr. Yen ka yuïr ke raan cɔl Ajaŋ. Aciëŋ Yer Kuac kɔc Nyiciɛɛr Pap. Aciëŋ Yer Kuac yen raan yuïr arëët. Wun kɔc Nyiciɛɛr. Yen ee lɔ ke kuëëŋ, acïn raan ye yök lë bë lëu. Yen ë mony Aliap, pan cɔl Awerial County. Ku raan jam ë raan cɔl Majöŋ Agany Agutöl. Ajaŋ ë raan thiin koor arëët. Ke yen arït arëët, ayuïr arëët, acie raan piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c. Ë raan ye Bor kuaath ke nɔŋ confident. Ayï Bor yök në kepiɔ̈ɔ̈th, acïn raan lë bï ciëër yen. Ë dïïm akun de wën akeu guöl yär. Wën akeu cien duɔ̈ɔ̈r liu, go cuöt diäär abat kë jiëc. Ke ka jiëm ke nïïm raan cɔl Tiŋ Kuei. Ke ka mïrïïr, ai mïrïïr, ai mïrïïr. Ë kuan jäl dhuk bï dït bä la tääu. Raan cï këde riɛl rek në dhol dït en tɔ̈ ëkööl. Ë kë gäk dït ëbɛ̈n ë kë daai në yuïr. Në stadium ëköölë, Juba. Majöŋ Agany Aguto. Yen ka loi program yuïrë. Yen ka dɔm en. Tiŋ ku ya lël jöŋ roor yen ka röt thii kuath. Anyic ŋɛ̈t yen ŋɛ̈t dɔm thïn. Acï kɔ̈k Australia kënë kɔ̈k America acie yuɔu, cän bï thiëc la yuïrëde. Dït akuma, ku ka nhiaar youth yun dhil Lake State ëbɛ̈n. Kɔ̈k pan Lake State ke dhiaak ke nïm kut baai pande, acï kek accommodate. Raan töŋ në kɔ̈k ë piɔ̈u arëët ë youth acï mat nɔm, bï youth thok ya looi. Ke yen ke rɛ̈ɛ̈r piny, yen ke muthul ke kedhie. Ë baai paan adunyde, cie paan akuma, ë paande, yen ka cïn kɔc kun nïm thïn. Thɔn cä kueŋ cɔl Acäŋ Yär Kuac. Ë mɛnh yuïr arëët wun kɔ̈k nyi ciɛɛr. Ke ka jäl athïn. Ya jäŋ kën Acäŋ Yär Kuac. Ajäŋ anäŋ buɔɔr, anäŋ confident yen. Cï raan lë be yuïr yiëŋ. Athäp të yï buɔɔr ë luɛl thïn. Acäŋ Yär Kuac ye raan cï kueŋ. Acä jäŋ jɔr. Acä jäŋ jɔr. Acä jäŋ jɔr. Acä jäŋ acï yuïr. Acäŋ Yär Kuac acä jäŋ guai. Acäŋ Yär Kuac acä jäŋ guai. Ajɔt ajäŋ ku dhil piny. Acäŋ Yär Kuac acä jäŋ guai. Acäŋ Yär Kuac acä jäŋ acï guai. Yen ee këriëëc arëët. Aliau wa youth thïn. Acäŋ Yär Kuac ee këriëëc tërë cï looi. Ee këriëëc acak aman ee këriëëc ba lueel. Ke këriëëc arëët. Jɔt ajäŋ ku yuïr, yuïr rac arëët. Aliau bɛ̈n ë dhuk medanic. Raan wä töŋ këriëëc arëët kë cï rɔt looi. Thɔn cï kueŋ. Aliau wek cä ke ril looi, athok cï ke ŋɛn thïn, Acäŋ Yär Kuac thɔn cï kueŋ cï yuïr. Yen acä jäŋ acï yuïr. Ajɔt ajäŋ ku yuïr arëët ke kääc. Ë raan töŋ në kɔɔr yen. Raan ë cɔl ŋa? Yen Mayen Rɛc kënë. Mayen Rɛc yen raan cï buɔɔr yön ë kepiɔ̈ɔ̈th, ë raan ril arëët. Ë raan töŋ në kɔc yuïr arëët. Yen ë kɔc guai arëët Bor. Ku ke raan ë Baidït, raan Jale Payam. Mayen Rɛc ë mɛnh yuïr arëët. Yen raan ya liep ayï kuath arëët. Awudhun ë raan yuïr arëët. Ë raan bï riik Magɔ̈k. Yen raan yuïr arëët. Kën jök Awudhun yen raan yuïr arëët. Ku raan bï riik Magɔ̈k nɔŋ yï Dïŋ Jɔŋ jɔk ke yɔn. Raan wën yït Ajäŋ, aye cɔi thɔn cï kueŋ. Ku ka kɔ̈k pap kedhie kenë Awudhöl. Awudhöl ajɔl a raan bï riik. Ku thɔn cï kueŋ ë raan kɔ̈k nyic ciɛɛr, ku ka kɔ̈k pap kedhie Awerial County. Aliap. Raan cɔl Mayen Rɛc Akuak, ë raan cie piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c. Ë mɛnh cie piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c, ë mɛnh yuïr arëët. Apaak ë mɛnh yuïr arëët Abuɔtdït. Ku ke yuïr arëët paan Bor ëbɛ̈n. Acä wut dhil guai. Acä wut dhil guai. Ee rɛc acä wut dhil guai. Ee rɛc Apaak. Raan kɔɔr yïr arëët. Pan cɔl Jalë. Raan cï dɔc kuath arëët, thɔŋ mec arëët. Acä wut dhil guai, ala cï dɔm ŋïn kek arou. Yen ë mɛnh yïr arëët. Ana nɛn kë yï riɛɛr, na nɛn kë ye looi, ke raan ë ka cie jäl looi Bor. Yen ke raan lɔ Majöŋ Jɔŋ ril cök në yuïr yic arëët. Ke kën raan cɔl Ajäŋ, cak amɛn ke cïn Ajäŋ guai. Raan ë raan kɔɔr arëët. Ëmɛn cï yuïr akën ca lɔ akën dɔm. Na yïn cï ma yen rɛc Apaak aliu. Yen ëmɛn cï Bor yath arëët. Raan cɔl Mayen Rɛc Apaak. Raan töŋ në kɔɔr yel arëët. Riɛɛr acie kë ye mɔ̈k. Mamer Aciëk ë raan bä lɔ ŋö? Mamer Aciëk ë raan bä lɔ ŋö? Jɔ kɔc. Mamer Aciëk, yen ë mɛnh yuïr arëët. Ë mɛnh Bïlök. Bïlök ke Bïri. Bïlök ke Bïri, ya cï. Ka cïn nhial kal thok. Kal thok. Yen ë mɛnh yuïr arëët. Raan yuïr arëët. Ë mɛnh yuïr arëët abï. Yen aye kuath arëët, kɔn Kolnyaŋ. Raan töŋ kɔc yuïr arëët. Ë Lual Tiaar ke yen Mamer Aciëk. Raan kɔc, raan yuïr arëët. Ë raan Abiɛi, yen raan rït arëët. Lual Tiaar ë mɛnh yuïr arëët, ku ke raan Bor County, Kolnyaŋ Payam, raan yuïr arëët. Yen ka yuïr ke raan cɔl Mamer Aciëk. Mamer Aciëk ë mɛnh Bïri, Bïri ka cun nhial, ke Bïlök ë guäär kɔ̈u. Mamer Aciëk ë jäl ba jäl ë dït atääu, ë dït den riɛɛr ë jäl atääu. Ku Lual Tiaar ë döŋ ë medan ë jɔ tit Mamer Aciëk. Ë thɔn ë yuïr wën thɛɛr. Ke gɛ̈k dït yuïr ë tï bɛ̈n abä daai, adaai yuïr piɛth cït kënë, aa kɔc cï gïric kan piny. Kɔc dït ë ke ya ciëëk ë ke muk akuma në Junub Sudan, ministers, MPs, commissioners, directors, ku jɔl aa commanders ke jiëc, aa kek ëbɛ̈n kek aa ke nïm kur, ku jɔl aa mïth thukul, ku muɔɔthin ëbɛ̈n, tujarin, kë piɛth cït kënë, bï ba yenɔm kur kun dït cït kënë ke kënë miɛt piɔ̈u. Në ye köölë ke pɛɛi ye nïn 11, pɛɛi 12. Juba. Mamer Aciëk ë mɛnh yuïr arëët. Kɔc ya Bïlök ëbɛ̈n, Bïlök ka cun nhial, anɔŋ confident arëët yen, aake piɔ̈ɔ̈th yök raan dek ke Mamer Aciëk, ë raan töŋ raan dek alëu bï kë path luöi keek. Na le bɛ̈n tɛ̈n ke Lual Tiaar cï dïnde bä la tääu, ke la dhuk ciëën. Nhial Atiaar kënë Mamer Aciëk. Mamer Aciëk yen ë mɛnh Guäär. Bï lök ka cun Nhial. Ku Lual Atiaar ë raan Bɔɔr. Kolnyaŋ payam abï. Kek aa kɔɔr ril arëët, aa yïr arëët, kek aa dhom röt. Cï ba thɔ̈ɔ̈r. Aa röt thɔ̈ɔ̈r kedhie. Kalas, kalas. Kek aa kɔ̈ɔ̈c. Ai, mïrï ril arëët. Raan ë cɔl Amiëm, Amiëm. Amiëm. Amiëm Makuei. Amiëm Makuei Loi.